Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára eçé Muhammad Shafiq Amanullah, Oppo ibá honnán hoi no fari, Muhammad Hares Azizullah. Eçé dahá no zar de Hekal tarar party ibá dahá no zar. Muhibbullah Hekal ibá dahá no zar. Te añí ar wait no goijjum, beci wait gorí félaiyi. Last time añára encryption BitLocker in sailam añára. Te yar foila disk image, Clonezilla, GParted. Aijja añára ki saiyum? Añí foila screen share gorí, añí screen share gorá foredde añáttu dusra gan. Dahá zar né tuáñrar eçé? Toi aijja añára ziyán topic saiyum yían óilde backup one. Accá, añáre follow gorí aiyó ne, start or mazé click goró, yar baade setting or mazé zo, yar baade update and security r mazé zo. Awaz aiyér né ar? Kiyóre ar moto giyói niki manúic? Toi eçé files and backup mazé zaile, yián automatically backup my files, yián off tákibo, yiánoré tuáñra on goríba. Folder backup asé, click gorá. Ibá ya. Ibá dahá zar né, file backup. Ji, dahá zar, dehí de. Bas, ibár mazé click goille yián dekíba to backup using file history. Accá, ji, yián no, yián no, ji. Uore nise gorí saá na. Engori tor Windows or version honnán? Version mariyóre saá de kengori hoi faródde no ni. Right click gorí run goríyóre win ver maille mottor Windows or version hot fai zabi goi. Ótiya Windows or version. Ar ibá 22H2. Tor ibá ki? Tor ibá 22H2 óile tui simply yiánti start ot click gorí setting ot zaile ótiya. Setting ot giyós né? Yar baade ebbar akhiri option a, update and security. Akhiri option yiánor mazé aile. Ar ibá mazé eçé backup using file history question asé. Baade add a drive asé, more option, more option. Ótiya. Eçé aiyóre zehón tui automatically backup files goijjós né hoó. More option or mazé zaile. Ji. More option or mazé zaile tui eçé dekibi. Hoto añí sippiya more option or mazé. Te eçé more option or mazé zaiyóre size of backup aijjó 0 bytes a. Total space on data edina. Añí ammá zaiyóre Explorer or mazé zaiyóre saile añár data hoçé saiya. Ar ze related setting asé ze. See advanced setting asé ze. Tóile eçé duwa asé to see advanced setting eçé gola lage. Accá, añí ehón hoi tore. Duwa drive táka foribo, ar uggwá drive or mazé backup or duwa, ibá C né, C gin eçé D mazé, E mazé backup óibo de. Te yar mazé E drive, total space on data, edin dahár, your data is not yet backup. Yala yiánti setting goille backup my files every hour, every 3 hour, every 12 hour. Buzón né? Daily hoile har 24 hours bade goribo de. 24 hours guzori zaile mottor tuáñr computer automatic backup gora cúru goribo tuáñr data r. Buzón né? Eçé setting gori diye de eriya, yani 12 hour goille adá dinor modde ekbar backup goribo. Keep my backup. Yala backup loibo bidi ba 6 mac tákibo de, 1 mac rakó, 3 mac rakó, 3 mac bade automatically delete ói zaibo. Buzón né? 9 mac goille 9 mac bade automatically backup iba delete ói zaibo. Buzón né? In keep my backups forever mani backup iba honodin no moribo, delete no óibo. Buzón né? Añárattú drive laga foribó né kessú? Óto drive óto asé de noni, drive óto añára lagailam de noni, duwa drive to, uggúa C, uggúa E. Yala E mazé zaga nái uá, dekkón né, 1 GB ba. Eçé añárattú ziba A drive asé de. Há. Yián tóle A drive zettó aiccé, yián tóle añárattú drive laga foribó, yián lefa laga. Tóle no, ek option yián. Ar tor screen share gossé, añí ehón ot faiyum. Tor screen to añí no dekír hono. Añár gán añí stop dim né, tor screen share gor, añí buzi farim. Ó sa ebar. Yiánoré full screen gossé na. Window accé de yiánoré full screen gossé na. Há. Add drive gora foribó to. Tuáñttú additional drive nái, étalla backup hoçé loito. No buzós? Ji, ji. Ibáte tuáñr physical computer or mazé ham cúru gorí diyó de tuñí. Ji, physical gorí. No, no, no. Physical or mazé tuáñttú uggúa drive asé de, backup loibolla tuáñttú ar uggúa additional drive laga foribó. Tuáñttú VMware or mazé gora foribó de ham yián. VMware kúlo. Há. Eçé keéngorí faribá, ibá de physical machine. Bon gorí félo na yiánoré, window yián bon gorí félo. Window yián bon goró. Há. Yá za. Windows 10 ibá resiba. Ibá play gor. Asana machine ibá last time tui bon no gor de saya. Ekkón ne? Ham no goille machine bon gorí dissé na. Toi yala machine ibáre right click gor. Setting ot za. Ekkón ne eçé hard disk nái de, tui hard disk uggúa add gor eçé. Add gor nise zai, eçé button uggúa asé de add, ibáre sip. Ekkón ne añára ham yián physical machine ummá gorí no farir, kiyólla añárattú ar uggúa hard disk nái de tálla physical. Lekin virtual machine ummá añára gorí farir. Virtual machine ummá hard disk add goríbolla foicá no lage. No buzós? Next gor. SATA drive add gossé na, SATA drive. Next gor. Next gor aró. Ibá 40 GB lagasé na. 40. Single file gor. Next. Next. Finish. Okay. Yala start menu re right click gor. Eçé yiánoré start menu right click gor. Run. Ó disk management hoiyóre command uggúa accíl de. Ibá de disk mgmt, disk mgmt dot msc. Enter mar. Yiánoré never remind me gorí dese, tolot ekkán jinis accé de yiánoré. Never remind me. Yala disk uggúa noiya accé de ibáre tuáñr computer e tuai faiyé ya. Tuáñr computer hoódde initialize disk, unknown disk, disk 1 sawa. Foila disk 0 accíl, yala disk 1. Disk 1 ibá lal ói táikke. Eya, dekkón né lal, lal nicán iyáne ki hoódde? Lal nicán e hoódde disk ibá ready no aijjó. Unknown, ibá 40 GB de hoi fare, lekin unknown. Ibár mazé hono file system nai. Dui dhilla partition table táke, uggúa master boot record táke ar uggúa GPT táke. GPT hoódde guide partition table, buijjón né? MBR lo, okay gor. Yala basic disk accúa, foila lal ói tákkil, yala basic aigiyói lal ói, lal ói dag yián giyói. Disk functional ói giyói tuáñr. Yala ibáre right click gor, hala dar zibá dekóra, Uore uggwá blue, blue mani disk in use. Tuáñr partition istemalor mazé asé en hoódde blue gín. Halawa mani unallocated space ina, halawa honna tolor uggwá. Íbar mazé right click gora foribó tottí. Space allocate gora foribó. Right click, new simple volume. Ín añára goijjí no already. Partition create goijjílam de añára foila cúru cúru class or mazé. Next. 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 New volume or zaga, yíanore delete goríyore, ya backup lekí de tui, backup. Backup lek, backup thík asé. Há, backup. Bas. Next gorí de. Finish gorí de. Yala window yíanore bon gor. Ere ekkán message aiccé de yíanore hoódde tor drive ready, yíanore bon gor, close gorí de yíanore. Tor drive ready to use hoódde. Close gorí de yíanore. Yala setting ot mazé za. Yala backup loibar kucíc gor system íbar. Há. Setting. Ebbe tole. Update and security. Files backup. Mane add drive. E drive íbare lo. Automatic on ói giyé né, yala more option ot mazé za. More option ot mazé zai baade, ere asatolla tui gorí faro 24 gónta baade ebbar backup lo fangor ibare. 24 gónta baade ebbar. Daily lowa foribó zotti, daily. Daily mani 24 gónta baade ebbar backup loibo de ite. Toi ite backup drive sai, botti overview leká asé de héçe sa. Overview size of backup 0 bytes, aijjó hono backup no lo ebbaro. Total space on backup de asé E drive or mazé 40 GB asé hoór. Tóile your data is not yet backup. Tui zodi computer ibá durus salu rakós, 24 gónta fura zaile moto ite automatically backup lowa cúru goríbo E drive or mazé. Tará backup or button zibá asé ibá sibi dile moto ite backup lowa cúru gorí dibo. Yá sai backing up your data leká asé de dekkón né. Ite ara data backup gorér yá ite. Personal data re backup gorér de, fura system ore backup no lor ite. Dekkón né? Za tui Explorer mazé za. Explorer. Ibá yá nise tolotti yellow color uggwá asé de File Explorer. Tole, tole, ebbe tole. Ibá yá, há. Ite tui backup loiyó giyé de. Yá, This PC mazé za. Backup drive mazé za. Ekkán e backup in loi dite, file history za sai aró, bútore ki asé za. Ekkán selected banaiba, aró za. Yani ite tor system or backup no lor, ite tor kiyor backup lodde? Ite tor personal data r backup lotte, zin tui system or mazé ham goror, hínor data re backup goredde. Buijjón né ala? Etolla foron hótom ói zagói de ite. Mic bondo goris na tui, mic kúla rak. Tui ehón yiánoré bon gor. Yiánoré bon gor. Explorer bon gor. Yá uor mikká asé, uor mikká asé. Eçé add folder gossé, add folder. Masalan, picture lo, picture. Picture, ó to kuno mazé asé de. Tor banda hotti pictures. Ibare tui choose this folder gor. Óiye né? Yala tui backup now gor. Ite backup start goijje. Ar ógiyo ite backup loiyo ógiyo sa time sa asé na tui. Howa baze time, ite last backup hotte goijje. Ji, ji. Yala tui Explorer mazé za. Explorer mazé. Ibá File Explorer. Pictures or mazé. Double click no goris na, single click goille ói zagói. Ere tui right click gor, honi mikká modé window modé, white space asé de. Ere right click gori tui uggwá new folder gor. Ere nam de sana, tui hono ekkán nam de. Tiha hoiyóre nam de ekkán. Hé. Hé na? Yala, ibár mazé gol goi. Ibár mazé gol goi. Right click gor. Tui ere ekkán photo bana, new gor. New, BMP, bitmap image ho tui iyanore. Nam de, ABC hoiyóre nam de, ABC. Óine enter gor. Yala, iyan ekkán photo ya. Iyan ekkán tor personal data ya. Buijjós né? Yala tui window ibá bon gor. Yala tui amottú backup or mazé aigiyós giya. Ya tui ere, tui tor mobile engori connect gori ere, tui ere 100 150 tán photo namai liyas satolla. Añí tore ekkán namai di diri example olla. Tui in tor personal data no ni? Hé? Te yala tui folder o add goijjós, backup these folders hoiyóre, picture folder o add goijjós tui ehón asát foila. Ya tui backup no goros sai, ite backup gora cúru goribo sai. Kessú noya tákile backup gore de. Kessú noya no tákile backup no goribo. Ite kessú noya faiye sawa. Ya backup gora cúru goijjé de. Ya dekkó né, foila ite no gore de kiyólla, ite kessú noya no fa de tálla. Ehón sai time sai tui. Tore 8 bazi 28 minit, 8 bazi 27 minit or modde ite uggwá backup loiye. Dekkó né? Yala tui Explorer kúl. Explorer ibá kúl. Ya tui This PC gor. Tottí computer or mazé duwá drive asé. Uggwá drive C, uggwá drive E. Drive C furi giyói, mori giyói, zoli giyói. Lekin tor data no moribo, kiyólla tor data drive E r mazé backup goijjá asé de tálla. Ite backup ibá automatic gorát asé, tui zendilla instruction diyós ítare tui. Har daily ebbar ite backup gorer ibá automatically, tottí gora no forer. No buzós? E zaiyóre sa tui, tor backup ere asé né sa. File history bútore za aró. Aró za. Aró za. Data mazé asé, sai data mazé sai fare. C A user. Aró gol. Giya mazé za, pictures mazé za, ere uggwá photo dekibi tui. Tiha mazé za. Dekkón né photo yián backup asé de ere? Yáni yala tui easy ói giyós goi. Tottí bar bar copy paste, copy paste gora no fore tor data re save goríballa. Tui computer or uggwá instruction di felaiyós. Buijjós né? Na bole añáttu video asé, photo asé, añár document asé, tinnó folder, ziín tui choice goríbi. Óre fise window mazé aisé na, fise window mazé ai, ere ya, setting or gam mazé. Yiánore bon gor. Ere zendilla tui ítare choice gorí dibi, tiya, tiya, yián, yián, backup option or mazé. Backup option or mazé sai ite ki ki loiye by default. Honna honna loiye sai, favorite loiye, contacts loiye, desktop loiye, videos loiye, bout kessú loiye ite. Ere tui aró add gorí faror, Esadulla. Buijjós né? Iín ite ki goríbo de? Har 24 hours bade automatically ite check goríbo foila. Ere hono noiya data aiccé né hono. Noiya data aiccé né ki? Ite inore backup lowa cúru goríbo. Backup loibo de hoçé? Second drive or mazé. Take tor first drive honodin mori zaile tui data second drive ottú ibare retrieve gorí faros fán. Tottí ar báfat dono foror. Maincé engori ham gorí diri, nizor computer or data, hard disk duwa lagaiyére uggware backup drive banane, Ar uggwáre de asé fast drive bana. Te fast drive to 24 gónta solat táke, íba furibór chance táke. No buzó? Ubate access uddá no gorór tui íbare. Ar uggwá drive zibá asé íba access no gorór. Íba access hoñtte ódde, zeéñtte backup loor íte, éñtte access ódde íba. Ehón añára zibá virtual machine or mazé goijjí de. Há. Añára physical machine or mazé gorá foribó de, añára zibá Bilkul, physical machine or mazé yó gorá za de, tálla to eçé to gorí, eçé gorí faijjó de no ni ciz yián. Ji. To physical machine or mazé tui additional drive uggwá lagaile mottor tore óto option kúli de to backup or. Ji, ji. Buzí faijjó né backup? Ji, buzí faijjí. Yala tui tor screen share bon gor, yala añára aijja arekkán ciz, arekkán additional ciz saiyum. Clonezilla de añára sailam, buijjó né? Stop de tor screen share. Há? Hó, hó. Backup kiyólla goré de? Tui foicá hamao, mane foicá aijja hamaiyós, aijja háiyore furai felaiyós, hailla hamaiyós, hailla háiyore furai felaiyós. Há? Kessú foicá side or mazé yó rakós to, cóp musibotolla. No gorós? Cóp musibotor mazé hamot aibólla. Zendilla fottín foicá hamor, ekkená gorí backup money uggwá side ot rakór, íba honó no dórór tui. Íba hóssa no gorór. Eddin na eddin hamot aibó íba foicá, en hoiyóre side ot rakór dóri. Te íba eddin hamot aiyé, zedin tottí kessú nái, edin foicá íba hamot aiyé. Yá endilla ar backup kiyólla gorí de, backup etolla gorí de, añára zodi backup no gorí, zedin añár computer furi zaiboi, masalan, añár computer bútore hard disk íba furi giyói, ebbe zoli giyói, bas finish, life finish ói giyói. 10 bosóror data beggún borbad ói giyói, buijjó né? Toi buzí faijjó sóbo, ar zone hoibó de íba honnúa. Ji, mastor, mastor, sólo hoiyé. Ar physical method de destroy, damage ói giyé de, háraf ói giyé, háraf ói giyé de. Ehón añára ar data zone ehón beggún giyé na zaibo na. Ó, giyé. Añí recover gorí no fari. Toi íbare endilla hono email ot faro ya toba ze hono ekkán link gorí ore, data email ani fari de endilla. Bái, soya. Ere noni soya. Zaga asé, rasta asé, buijjó né? OneDrive uggwá asé né, hoibar né OneDrive. OneDrive íba honodin istemal goijjó né tuáñra? OneDrive íba Microsoft Cloud 5 GB free de OneDrive e. Yián tuáñrare screen share gorir. Screen share gorir añí. Dahá zar né tuáñrattí? Dahá zar, añí screen an bon gorí. Backup de íba local backup asé, zibá tuáñra ehón saiyós. Ar uggwá backup asé de OneDrive or backup. Añí ere OneDrive ore direct search gorí añí. OneDrive. Otiya. Né? Ya OneDrive or mazé ere ya email address diya foribo. Email address. Añí uggwá email address di. Sign in goille añáttu de account nái hono OneDrive or mazé, sign in kittú gorí dibo añáre ite. Goríbo né? Saiye na. Sai, we will send a sign in request to your mobile phone. Di fara. Check 22 in your Microsoft app. Ar account ibá Microsoft Authenticator hoiyóre, yián ekkán topic accíl, yián ó ati, hé? No, no, fariyum tiya, añí ibáre password dala no fore fán gorí raikké de ekkán ciz loiyóre. Añí eçé 22 di mottor ite connect óiye. Añí tuáñrare ekkán ciz daháiyum, añí yián ekkán topic, oho, yián ati tuáñrare dahá foitto. Dekkón né, legend1@live.com, this is account everywhere on your device. Next goijjí, añí ibá loiyóre connect ói giyói goi. Yián computer ibá ya virtual machine ibá OneDrive loi connect. Eçé soó. Dekón na, OneDrive personal not sign in buli hoór aijjó. Yala setup fusar gorér, set up your OneDrive folder. Yala choose location gorí rain. Añí hoiddé document or mazé zedún asé no niya, iín beggún, iín beggún hoçé zaban, your OneDrive folder is here. Ehe, ibá no. Añí document no loiyum, añí ebbere iín odda video, photo, music, iín beggún lofan goríyore uggúa folder loiyum de, soó keéngorí loiyum añí ibá. Legend pass. Iín beggún zaibo ya sai, select gorí di añí. Dekkón na? Ya buzí faijjón na ki ki loiyí? Ya soó, añí loiyí de this PC magi, C drive magi, user magi, ar user añí. Ibá añár user ar legend hoiyóre. Eçé bútore zedún jinis asé ya, even eçé desktop ma ekkán ciz uggúa folder banaiyum de, ibá odda ai zaibo eçé saya. Kiyólla desktop or bútore saya. Añí uggúa eçé folder desktop ma kessú nai de no niya, ehón saya. Yar modde folder uggúa banailám de, iti aigiyói dekkós. Há? Test hoilé mottor itiyo test ói giyói. Toi yala buzí faijjó sóbo, ibá ki drive ore location eddúr luwa foré de basa. Legend ga loiyum niya. Bas, ibá añár folder. Ibár modde añár download óggoi, favorites óggoi, añár personal data beggún eçé ya. Mane, location yiánore añí ki diyum? Ótiya, C users legend, ibá óilde añár folder. Folder ibár yala location yiánor mazé zedún jinis aibó, beggún OneDrive or mazé save ói zaibo. Next goijjí, ya Microsoft OneDrive, scanning gorér de documents, pictures, desktop, music, videos, mane, ya ete music de video lobi né naki no lobi yián hoór. Kiyólla video bicí zaga lo. Buijjón né? Te añí hoiddé, cólo, music lo, video lo, za, felaiyór. Añí beggún loi felaiyí. I will do it later. Start backup. Gorí felai né start backup. Ite backup start gorí diyé. Ya saya get a most out, not now. Foicá mager diya saya. Mace edinor dóre mace hoódde not now. Añáttu ehón nai. Añí 5 GB zibá free diyós tuáñra ibá use goríyum de. Óiye né? Next. Next. Online only, your files when you need them. Always available on this device. Eçé bas option next gorí di. Eçé hono option luwa foredde no. Get the mobile app, mobile app ó loi farir añí, ar not now gorí di añí. So, your OneDrive is ready. Open my OneDrive folder. Ibá añár OneDrive folder, dekkón né, yala añár OneDrive ready ói giyói. Iín beggún synchronize zargói de dekkón né. Iín beggún OneDrive or mazé zargói diya. Ibá video done, ibá done, ibá ene yala saya. Ya test or mazé dak ekkán aiccé ya. Dak yiáne hoódde ya. Ibá data OneDrive or mazé zargói de. Añí sai ya keéngorí sai. Eçé aiyóre soó. Documents. Documents inor mazé dekkón né, eçé ki aiccé? Ji, ji, dahá. Iín OneDrive or pehcán, ibá status sync or mazé hoódde sai. Añí zodi ammá de ekkán jinis banai, for example. Añí ekkán text likí, text or nam loiyí de, keén asó? Eid Mubarak. Mane file ibá añí save goijjí, yes gorí di. Ibá OneDrive or mazé sync ói giyói sawa. Buijjón né yala? Ji, ji. Añár computer furi giyói ya. Hótom ói giyé, zola di félaiye maincé añár computer ore. Lekin añí ar uggwá computer ottú añí zodi OneDrive ódode legion1@live.com loi OneDrive ot golile mottor añár data beggún añí fai zaiyum wafis. Buzí faijjó né naki no faro? OneDrive ó buzí giyó goi tuáñra yala. Hín beggún dahár hín OneDrive or mazé sync ói zargói. OneDrive íba Microsoft or cloud, Microsoft e tuáñre 5 GB ki diyé? Free diyé. 5 GB free diyé tuáñre. Buijjó né? Yala 5 GB ma tuáñra mone hoile video dhalgói, video dhalile de ehón bóri zaibo hín. Normally tuáñrattú document ore giya goittó mone hoile OneDrive or ma document loiyó bana. Document or mazé sirif document rakíba deri. PDF, en on falna dosna. No buzó? 5 GB, 5 GB bóri no fariba document loiyóre. Lekin uggwá movie dhalile bóri zaibo. Buijjó né? To 5 GB OneDrive free. Yar bade foicá loibo. Thík asé, OneDrive clear ói giyé, backup clear ói giyé, OneDrive clear ói giyé. Añára backup sai, añára OneDrive sai. Añára ehón saiyum de Macrium. Macrium ki jinis? Añí Macrium already tuáñralla upload gorí raikkí eçé añí. Íbar size óilde 370 MB one, íba tuáñra bade download goríba. Añí íba tuáñrare send gorí dir. Yala download files, eçé aile tuáñra Macrium or ISO yar mazé faiba, okay? Añí tuáñrare Macrium yián hoçé dim buli hoile, zanos dunoni hoçé dide Macrium, Macrium, Macrium. Discord or mazé dide añí tuáñrare, hámica. Discord or mazé aiccí añí. Discord or mazé añára eçé in aijjar házirine. Ek, dui, tin, sair, fañs, só, hát, ancto, no, no zon háziri lagaiyé. Tuáñrare di felaiyé añí. Tuáñra bade goríba deri download, buijjó né? Ehón to download goríbar time nai. Añára direct Macrium loi ehón ham gorim de, íba bas last topic yián, yar bade tuáñra question answer gorí fariba. Toi yala añára backup ó sai, OneDrive ó sai, yala añí dase ki gorí de, masalan añár computer íba, íbar hard drive bóri giyói, thík asé? Añí sai setting or mazé zaiyóre sai, saidde añár hard disk bóri giyói. Añí íbare, yala, 100 GB ba hard disk bóri giyói añár. Yala añí duan or mazé loi zaiyóre, añí duan walare hoidde añár uggwá íba de 100 GB hard disk. Añáre dase 500 GB hard disk uggwá de, añí 500 GB hard disk lagaiyum añár computer or mazé. Thík asé? Tóile 500 GB hard disk lagaile añáttu foila íbar dase ki gora foribo? Backup lowa foribo añáttu. Current drive íbar backup lowa foribo añáttu. Buijjó né? Accá, añáttu uggwá drive asé de 1 GB bar, añí ek second añí ekkán ham gorí. Añí ehón foila scenario buzai ki, kiyólla añárattu Macrium lage de. Añí íbare stop di foila. Thík asé? Añáre fúañti time hodún baki asé, yián añáre hoiyó, hé. Shutdown di íba. Toi añí íbare setting mazé giyí, setting mazé zaiyóre añí ki hoidde, añí backup loiyum de drive íbar size barai di félar añí. Faribo né expand, expand, expand no gorér íbaye, kiyólla no gorér buli hoile expand, eçé snapshot, snapshot asé bolla. Snapshot tákile expand no goríbo honodin. Snapshot, snapshot hoi, zano zano ni tuáñra? Snapshot añí hoi féllam tuáñrare. Snapshot, masalan, añí yala computer, íba yala snapshot hoi añí tuáñrare. Íba uggwá ódode Macrium or giyariya, Macrium homor, ódode ek kisimma VM or backup íba. VM ot asé de bana, VMware Workstation ma asé de snapshot. Ibá physical machine ma no faiba tuáñra. Physical machine or snapshot óiye de Macrium. Buijjó né? Yián añí tuáñrare buzaiyum. VM snapshot. Snapshot. VM snapshot ki hoódde? Añí computer ibá salai né? Óma ibá de bitlock maijja. Snapshot kiyóre hoódde saiyá. Snapshot sirif VMware olla, okay? Ibá physical machine olla no, okay? Masalan, añí ekkán ham goijjí, ammá de añí uggúa XYZ honó ekkán ham goijjí, ya configuration goijjí, ya uggúa application download goijjí, mane, Esatolla añí tuáñrare application download goríyore dahái ebbare. Ikkán mazé bicí aró clear buzibá de tuáñra. Ya añí internet kúlli niya. Choose an account, mare. Etolla añí OneDrive use no gorí diya. OneDrive e bicí question goríbo. Confirm and continue bóle. Kengara foredde. Nalager ar tin. Accá, eçé aiyére añí uggúa software namaidde, ibár nam óiye de, añí tuáñrare hoi. Google ot giyé, Google ore añí hoidde. Are. Google or mazé añí hoidde añí Win 7-Zip uggúa software asé, ibá añí install gorim. Satolla. 7-Zip ot giyé. Eçé aiyére añí ibá download goijjí. Download nami giyói, ibá download folder or mazé faiyum añí. Atiya, download folder ibá, ibá añí install goijjí. Esatolla añí install goijjí. Ya zodi ibáye zodi application ibáye zodi honó uggúa virus ainné de óile, añár computer hóraf gorí félaiye de óile, añí reverse zai no farim ar. Computer to hóraf ói giyói already. Óine naki no? Te yíanottú basibálla buli re, ciz yíanottú basibálla buli re, esatolla añí control panel mazé zaiyére añí ibá uninstall gorí dim foila. Saiyó. Programs, uninstall program, 7-Zip ibáre añí uninstall gorí dir. Yes. Ya ati giyói, Win 7-Zip ibá nai ar. Okay? Ar giyam mazé nai. Eçé añí computer ibár snapshot loire elai. Yíanti asól magic cúru ódde. Take snapshot goijjí. Snapshot or nam diyé de without 7-Zip. Mane? Eçé honó 7-Zip asé né honó? Nai. Nai. Yala añí bon goijjí. Yala añí hoi no fari software ibá virus wala né ki wala, añí hoi no fari, añí ibáre install goijjí de. Añáttu de snapshot asé, añáttu sinta gorá no forer. Ibá virus tákile añí reverse ai farim ya. Install gorí félai né añí ya. Goijjí né? Yala añí control panel ot zai abar. Programs ot mazé giyé, features ot mazé giyé. 7-Zip asé no eçé? Ibáye añár computer hóraf gorí félaiye program ibáye. Añáttu computer solaitó bicí toklif ór ya. Program ibá uninstall ó gorí no farir añí, esatolla. For example, hoidde eriya. Ete de 7-Zip te honó ibá uggúa hóraf software no. Endilla házaro application asé zin hóraf. Tuáñr computer ma malware golai de. Toi tuñí ibáre nelaiyó no faror. Ó, tuñí ibáre nelaiyó no faror, ibá no zar goiyó. Toi tuáñttú de snapshot asé. Añí to foila lóti hoiyí, ibá VMware or option. Ibá physical machine ma no faiba tuáñra. Physical machine ma faibálla añí Macrium saiyum de, okay? Right click goijjí, snapshot without 7-Zip, óine? Ibá no ni goijjílam de añára snapshot. Yes gorí di añí. Íte previous state or mazé giyói. Zibár mazé WinZip no accíl, sorry, 7-Zip no accíl de state ibár mazé giyói. Ehón sai, ehón aái zaibo. Dekkón né ya? Program ibá nái de? Ya buzí faijjón né? Snapshot e ki gorédde? Hámica honó ekkán ciz test goríbar foila snapshot goijjó de óile tuñí wafis ficcá hái mari faribá. Ficcá hái marile mottor, ficcá hái maijjó mottor furan state ot aigiyó goi tuñí. Zeñtté 7-Zip no accíl añátti. State ibá ma giyói de no nise. Tóile íte ki goijjé? Zibá virus goillé ibá niyala félai giyé. Buijjón né yala? Snapshot kiyóre hoó de? Ín bana VMware or option né, ei program ibár option. Añára VMware loi kélai de. VMware or mazé yó atikka atikka añára golot configuration gorí félai. Golot configuration ín reverse gorá no za. Reverse goríbolla snapshot goré de. Ya buzí faijjó né? Snapshot ó buzí félai tuáñra yala, ahéri mekriyam yala. Añí eçé ekkán ciz dahái de tuáñrare, eçé file, drive or size barái no farir, añí tuáñrare dahái. Drive or size kiyólla barái no farir de añí. Ya añí bon goijjí ni machine? Machine bon goijjí, añí eçé drive or mazé aiccí. Ya sai, ibár size añí barái no, expand gorí no farir de dekkón né? Kiyólla gorí no farir de? Machine ibár mazé snapshot asé. Or, or, o, beggún or, beggún or. Eçé dekkón né añí expand gorí no farir de? Expand gorí no farir añí. Kiyólla machine ibár mazé snapshot asé. Snapshot tákile honodin expand gorí no fare drive ore. Étolla foila añáttu ínor snapshot ore delete gora foribó. Snapshot manager, añí ki goijjí, setting ot right click goijjí, snapshot ot giyí, snapshot manager ot ma giyí. Eçé hoó snapshot asé, fresh install, without 7-Zip, ehón loilam de añí. Ibáre añí delete gorí di. Esatolla. Tóile fresh install ore añí cover gorír. Fresh install or mazé zairgói añí. Esatolla, ek second tiya. Ar ibáre añí right click gorí, snapshot, añí fresh install or mazé giyí. Fresh install soya, hoñtiyaror, 28 February r. 28 February r mazé añí install goijjílam de position ibá, ya gom mazé zargói de soya. Zedin añí ibá install goijjílam, position ibát giyói. Ekkán na, ibá ala position ibár mazé giyói. Ya, aijjó machine de off, machine on gorí añí snapshot manager or mazé zai, añí ibáre yó delete gorí félair. Añáttu ala ar honó ki nái, honó snapshot nái. Thík asé? Ibár mazé honó snapshot asé né honó ar? Nái. Nái. Yala añí drive ó giyói asé. 28 February r mazé drive ibá no accíl de añáttu, étolla íte drive ibáre namai di félaiye. Yala añí 28 or February zibá state accíl ítar halot, halot ibá ma giyói dite. Accá, yala añí ibár mazé drive uggúa baraiyum añí. Yala añára test one saiyum. Ibár size barái farir né sai. Ehón te no de añára esat foila. No de de no ni snapshot asé de tolla. Ya diyó wa dekkón de. Snapshot tákile honodin disk ore barái no faribá size. Yián yad rakíyo. Thík asé, yián buzí faijjó né? Ere behavior tara no faribó de. Ere physical machine mane to Snapshot ore physical machine loi ore mix no goijjó tuáñra. Snapshot yián VMware or option. Please, physical machine or mazé mix no goijjó, physical machine or mazé oinno ciz asé, ín añára bade saiyum. Hotá buijjó né? Ehón añáttu ki gorá foredde? Añí saidde Macrium ehón. Ehón añí saidde Macrium topic yián. Tuáñra ar mikká loi giyó de añáre snapshot no goró buli hoiyó tuáñra. Añí gorídde Macrium. Macrium ibá kiyólla lagedde? Tuñí duanot giyó, duannare tuñí hoiyó de añár computer 60 GB enough no, añár uggúa 500 GB r hard disk lagai de. Te yala lagai dile tuáñr personal data ziín asé computer ibár bútore, híinore save gora no forer foila? Hé? Ji, foribo, foribo. Etolla añí ki goríyum? Añí foila ibár modde uggúa drive lagaiyum, saiyó. 60 GB zehón asé drive ibá, ibár modde 60 GB honó loiyé de óibo de no, óito fare 50 GB loiyé óibo. Añí ibáre NVMe hoiyóre zair. Next. Ibá 50 GB. Añí uggúa 50 GB data disk dháilli añí ibár bútore. Thík asé? Yá duwá drive asé bútore, mane añí yala oke goríyore añí computer ibá salaiyum ehón, saiyó. Bicí toratori goríyum añí one. Toi añí yala, añí data re ar uggúa drive or modde loibálla zu gorídde añí. Kiyólla añáttu noiya drive uggúa install gora forer computer ibár modde. Thík asé, yala, eçé yala añí ó command ibá salailam, disk mgmt. Ehón salailam diya, sat foila. Disk mgmt direct command ne? Añára de asé ibáre engorí salai fari, right click gorí disk management ó salai fari añára. Ódode eki hotá. Oke? Mouse no tákile, mouse ham no goille te command loire zai fare aniri. Kúille niya yala añí noiya disk uggúa lagai diba daháibo eçé ehón. Thík asé? Ehón añára sat foila goijjílam to in. No gorí? Ji, ji, goijjí. Ibá noiya disk laiggé de 50 GB. Ibár modde añí backup loiyum de. Ubar backup loiyum de añí, saiyó. New simple volume. Next, next, next. Ibáre nam diyum de backup. Satolla. Ibá Windows or backup no, no, añára foila cúru zibá sailam, ei backup use gorim de no. Ibá te live computer ham goribo cót backup loibálla. User file ore backup loibálla. Ibá fura system or backup loibo de. Saiyó kengori lo de fura system or backup. Oke, backup drive añáttu aigiyói. Thík asé? Yala añí computer ibáre bon gorí felaiyum añí. Shutdown gorí diyum añí. Computer ibár modde añí Macrium ore lagaiyum. Macrium kengori lagaiyum de saiyó. Añí setting or modde giyí, setting or modde zai baade CD-ROM or modde giyí, CD-ROM or modde zai baade añí de asé eçé Macrium hoddúr or modde accíl de, soba, no, eçé no. Image disk or modde falla, image disk, Macrium. Macrium or ISO tuáñra namaiba, toi baade ham gorí fariba de, oke? Tuáñrattú download gora foribo Macrium. Thík asé, añí Discord or modde diyí already tuáñrare. Oke? Añí goijjí oke. Yala añí computer ibáre firmware or modde zaiyóre ki goríyum, BIOS or modde goliyóre, ítare ki goríyum, power on to firmware. Ítare eçé aiyóre enter setup or modde giyí añí. Enter setup or modde zaiyóre configure boot option or modde giyí. Change boot order. Oke? Eçé só foila cúrut boot kiyóre gorer ite, boot manager. Añáttu lagedde CD-ROM foila open. Tóile change goríbolla añí ki goríyum? Bóre nise zaiyum añí. Ibár modde zaiyóre añí enter maijjí mottor, endilla accíya. Yala añáttu CD-ROM ibá ya. Ibá CD-ROM asé ya. Dekkó né? Ibá CD-ROM. Añí CD-ROM ore loiyóre plus zehón sippi bor mikká uiththé só CD-ROM. Dekkó né? Ebbe bor tuli di CD-ROM ore añí. Take computer start goille CD-ROM ottú start óibo. Thík asé, enter maijjí añí. Añár boot order change ói giyói. Yala añí escape goijjí añí. No, escape no, commit changes gora foredde, commit changes and exit. Goijjí, yar bade hoidde exit boot maintenance, Thík asé. Baade reset, reset the system, bas. Yián aite computer start óibo, lekin ki loi start óibo? Sai, añí tuáñrare hoi, computer añí restart gorí dir ar mottó ya. Computer restart ór, eçé press any key hoibo sai, press any key, añí honóggua key sippi. Honóggua key sippi mottó ite Macrium loi start ódde alaya, ibá system. Ibá ki loi start ódde computer? Windows 10 loi start ódde? Ibá Windows 10 no, ibá Macrium. Kiyólla ibá Macrium or CD dháilli añí computer ibár bútore. Ó, Macrium or mazé goliyére añí yala ki goríyum saiyó. Eçé sai añí kengori backup goríyum. Backup. Mane añáttu eçé foila disk dahá diba disk 1 a. Dusra disk dahá diba añáttu backup. Thík asé? Añáttu disk ibár data beggún in ibár mazé luwa foredde. Ibár mazé ya. Thík asé? Añí ibáre no loiyum, ibáre select goríyum añí. Ibáre select goijjí. Añí sailé clone disk gorí fari, añí clone disk no goríyum, añí goríyum de image this disk. Disk ibár image loidde añí, okay? Image loi ala, ite disk ibár image loi ite destination fusar gorí na, hoçé copy gorí, hoçé save goríbi de. Añí Esatolla ibár nam ó di añí. Nam ki di? Añár computer, añár user nam Legend PC, Legend PC. Nam di di backup or nam, backup file name or nam yián di, ar ibár location añí hoçé di sai. Location di de añí, añár drive zibá backup asé ibá. Okay? Thík asé? Backup drive or mazé zaiyóre ite uggwá file banaibo endilla ya. Ibár nam endilla tákibo de ótiya. Ibá óilde añár disk ibár copy, complete copy. Thík asé? Añí next goijjí. Ite hoódde okay. Yala ibá añár computer hang ór ekkán gorí ya. Yá ite backup cúru gorí diyé. Image, ibáre backup hoi no fari añára, ibáre hoiyum de añára image. Disk ibár image lodde ite yala. Ibá añáttu lagedde ki ói, lagedde ki, really ói giyói ibá. Image completed successfully. Beci zoldi ói giyói añár computer, añár computer ibá ekkán gorí te tuáñrar goi time loibo, hámaha. Óine, yala añí close goijjí, añár imaging complete. Yala añí añáttu ibáre restart gorí di fari, añáttu ekkán option asé de ya. Reboot gorí diyum. E mottor mazé añí press any key hoibo de yián no sibiyum añí. No sibile ite automatic hontí start ói zaiboi, Windows ottí start ói zaiboi. Macrium ottí start no óibo ite sai, añí no sibir. Ite yala Windows ottí start ódde. Macrium ottí start no ór ya ite. Tóile yián mazé aiyóre saiyum añára. Backup drive or mazé endilla hono file uggwá aiyé táke né naki no táke. Ótoba. Dekkós? Ibá file or size sai hoddúr, file hoddúr size loiyé de ibá. Bana 6.4 GB size loiyé de ite. Óine añáttu file agiyói, yala añí computer ibá bon goríyum, añí computer ibáttu hard disk furan no niyalai felaiyum añí. Thík asé? Añí ibáre entí yó bon gorí fari, bottí yó bon gorí fari añí. Computer ekkán gorí hang óito sádde. Shutdown goijjí. Yala ibáre right click gorí setting ot zaiyum. Setting ot zaiyóre ó zibá furan disk asé ibá 60 GB banai delete gorí felaiyum. Nela felai de disk furan no. Óine? Ibáte backup drive añáttu asé de ibá ehón. Backup, yián noiya disk uggwá dhaliyum. Noiya disk ibár size, foilar ibá 60 GB accíl, ibáre 100 GB goríyum añí, Esatolla. Mane, 100 GB goijjí. Duanottú noiya hard disk uggwá, dhoóñr size wala hard disk uggwá lagai diyí diri loiyére. Ibáre añí Macrium loi start no diyum, añí ibáre start dim de giya loiyére. Añár computer hang ódde, bicí software load ehón. Ibáre gparted loiyére start gorim añí. Thík asé? Añí ibáre reset mari dim ehón. Na gorílla. Foila añáttu drive ibáre format gora foribó. Zibá añí noiya drive lagaiyí, ibáre format gora. Gparted aigiyé añáttu. Toi yiántu don't touch key map, enter, abbar enter. Ezekkóne 100 GB ba unallocated space, étalla no dahár de ére. Buzí faijjó né tuáñra? Ibár mazé partition ódde nai, ibá create partition table ba gorí añí foila MS-DOS apply goijjí. Partition table aiccé ibár mazé, yala ibár mazé uggwá partition banai añí. New, right click, new. Ibá bonibo de NTFS, NTFS. Ar computer hang ódde. Label dale system hoiyére dali di label, bas. Ibáre apply gorí diyum. Apply. Apply ói giyói, close ói giyói. NTFS drive uggwá aigiyói, añí yiántu ibáre bon gorí farim bela. Añáttu ar no lager ibá. Balke añí ki goríyum, ibár mazé CD bodoli di felaiyum, ISO file. Amottú honnán loiyum, ibá Macrium. Macrium loiyére computer ore restart gorí dim añí. CD bodoli di diya, CD bodoli di Macrium loi felaiyí añí. Añí e mottor mazé zehón ibáre reset mariyum computer ibáre Macrium loiyóre boot ói zaibo ite. Lekin añáttu press any key gora foribó. Ite cross ói giyói falla ar mottú añí giya gorí diyum. Computer ibáre stop gora foribó. Añáttu computer ibá kena gorí, stop goríyére añí ibáre kiya gorim? CD dhaliyum añí foila, ibár mazé ki masala ki óiye de? Macrium loi diyí to añí. Macrium start golla no ór. Thík asé, Macrium loi diyí to. Itattú Macrium start gora foribó to. Sai mottor mazé press any key. Yá, ene Macrium start ór né? Windows añáttu nai ere bútore. Windows nai, Windows or drive ibá añí delete gorí di. Drive mani hard disk ibá nelai felaiyí añí. Eçé asé de backup drive ar noiya 100 GB zibá dháili drive ibá. Ar honó drive nai añáttu. Yáni system wala drive nai añáttu. Añí yara system o image file ottú loiyum de. Saiyó kengori loiyum. Yá añí ódde agoddúl browse gorim, browse image, backup drive or bútore asé añáttu Legend PC, okay, restore image. Ene, te yala, select a disk, te añí disk honna loiyum, ó 100 GB wala disk ibá loiyum añí. Yá buzí faijjó né? 100 GB wala loi, ibá óilde añár image asé, aya, image ibár bútore, saya Legend PC image ibár bútore system in asé hoddé. Buijjós? Añí system in eçé destination ibár mazé dháli dir hoddé, 100 GB wala. Añí next gorí dim ehón. Thík asé, okay, finish goijjí añí. Yá laite Íte hoódde the following drive will be overwritten. Ói thík asé, añí ibá select gorí di, baade continue gorí di. Za. Zaite ki goríbo? Ó image file or bútore zedún data asé, ín beggún paste gorí dibo, 100 GB disk zibá asé, zibá noiya disk dháil di añí. Ar furan disk 60 GB accíl de óne, noiya disk 100 GB. Thík asé, tóile ibá restore completed óiye, 3 minute or bútore giyé, tuáñrattú time laibo. Tuáñrar computer ekkán aró slow óit fare ham iyanor mazé. Thík asé, añí yala computer ibá reset dile keén óibo saibá. Normally computer ibár bútore system no accíl. E 100 GB ba háli disk add goijjílam de. Normally. Ehón CD ttú boot óite sar añí press any key no gorí. Íte sawa Windows start gorí félaiye íte. Macrium ebbere exactly physical machine olla snapshot olla, snapshot or dóilla ham gore de ebbere. Dekkón na fura ó jinis ín beggún asé de eçé. Computer hard disk ubar mazé zin accíl ín beggún asé ya. Lekin ekkán ciz eçé forok asé saiyó ya. Yián añára saiyum last jinis. Yián óiye de disk management or bútore furan disk añár ibá 60 GB accíl, noiya disk 100 GB. Forok ki faiyó hoiyóre aiyó sá honikka? Hé? Foilar gua 60 GB accíl, noiya drive 100 GB ói giyé né, saya? Óiye né 100 GB? Ji, óiye de. Lekin eçé ekkán muckil asé soya. Eçé uggúa recovery partition asé, íballa buli space ibá eçé faltu ói táikke. Space ibá eçé zai no farer. Dekkó né? Space ibá ikká zai no farer de saya. Añí anti extend goittó saile eçé extend no aiyér saya. Hálaka space ibá oçowa ukule. Mazottu drive ibá tong goredde añáre, 546 MB drive ibá añáre tong goredde. Italla buli añí kessú gorí no farir. Añáttu hámaha space inore ekule aní diya forer. Yáto space ibár alok uggúa drive banai farir añára. Buzón né? Alok drive no lager, añáttu space in drive ibár bútore lager diya. C mazé add gora forer de, añáttu C mazé space short foijjé de tolla, añí dhoóñr hard disk lagaiyí de. 60 GB furan accíl, ibá 100 di mottor 40 GB alok gorí diye añáre sawa. Mane, añí yala unallocated space in ikká move goríyum. Hoikká ikká move goríyum diya. C drive or ikká move goríyum de, saiyó keéngorí. Añí ki goijjum, ibár mazé óto setting or mazé aiyóre gparted use goríyum añí. Gparted e ze hammán goré yián Windows or partition creation e no goré ham yián. Yá mottor añí gparted use goríyum añí. CD bodoli didde añí. Ó bazi, ibá computer endilla boro giyé de no ni. Thík asé, yala añí computer ibáre restart diyum, take añí drive ibá ekkána gorí mummikká théli di fari fán. Restart goijjí añí. Ya sai ibá gparted loi cúru óibo ya. Hé, gparted loi no óiyo, ekkána gorí giya ói giyói. Computer total stop di añí foila. Stop, shutdown giya ya power off. Total shutdown di añí computer re. Beci slow soler añár computer. Kiyólla same time Zoom ó soler, giya soler, bout kessú soler. Añí gorí di to, tókolla engollo hoó zane. Añí di to gparted ot ya, gparted. Thík asé. Ya start dim añí ebare. Hé, cúru óiye. Gparted aiccé. Tóile añí yián mazé enter marim, simply enter, enter. Yián monti gparted aigiyé. Gparted or mazé Añáttu location ibá théli diya foredde, ibá ya. Ibá ya. Right click goijjí, move, resize ya move. Free space dase edin asé buli hoór, añí hoóidde no, free space uggúa no táke fán ikká. Bas. Dekó né, ikká, last ot honó free space no táke fán drive ibár muúntu. Toi free space beggún uore mikká uiththé óibo. Kene ikká giyé ya. Añí okay di ibáre. Okay. Dekó né, ala free space ikká giyé de, drive C loiyóre fáñti giyé de. Ikká giyé, ikká giyé. Uite hañsat giyé. Thík asé, yar mazé uggúa ki gura asé, space boni ibáre dur bad di felo. Apply diyére, apply do bas, finish. Ham furai giyé añárar. Añára ibáre close di farir yar mazé. Ar machine ibáre giya di farir. Power off gorí diyére, CD gán loi félai, ar noóile amottú gparted ttu cúru ói zaiboi. Gparted or wala endilla. Gparted or CD gán loi félai añí. Use physical drive goille automatic loi félai fán ói zaiboi. Okay goijjí, añí yala ibáre next gorim. Te yala computer ibá accé niya? Yar mazé aiyére ibáre right click goille disk management or mazé aile sai ya toñca. Dekó né? Kene ya? Ite foila mazé accíl eçe ya. Yala ite loiyóre mili giyói. Ite tar ki hoó inore? Añára de Urdu ma padosi hoó. Eçe Bormar mazé ki hoó? Hé? Fuañijja, fuañijja. Fuañijja drive boni giyói. Añí ibáre ki hoóm? Extend volume gorí di C re ya. C mazé space hom accíl de, añí 40 GB aró add gorim de sai. Extend volume. Te 40 GB zibá asé, tar unallocated de. Unallocated inore allocate gorim deri, C mazé add gorí dim deri, ehón saiyó extend volume. Unallocated mani inore aijjó istemal no goró en hoó deri. Añí istemal goittó zai de inore ya. Next, next, finish. Bas, ibá yala foila 60 GB accíl, yala 100 GB complete ói giyói ibá C drive. Ya, buzí faijjó né? Ji, ji. Tóile ekkán mazé añára gparted, Macrium or combination loiyóre añára hokká ham gorí fari, añára nizor computer or drive ore upgrade gorí fari. Masalan, tuáñr computer or mazé 500 GB wala uggwá drive asé. Mane, tuñí soódde tuáñr computer ibá 500 GB ttu uçíyore 1 terabyte, 1 terabyte ói zagói. Tóile 1 terabyte or uggwá disk add gora foribó to. 1 terabyte or disk ibá add goríballa tuáñttú uggwá additional uggwá gura disk laibo backup loibálla foila. Macrium e tuáñre backup loi dibo foila disk ibár mazé. Baade gura disk ibátti tuñí ki goríba? Backup ibá taniyóre ó 1 terabyte or mazé loi zaiba goi, Macrium e gorí dibo de. Buijjó né? Ibá uggwá bicí professional video zibá añára goijjí. Buijjó né? Tuáñra ibár mazé cúndor gorí ham goríba buli acá gorí. Okay, aijjar topic eddúr. Tuáñrattú honó sual juab tákile gorí faribá. Zetodin nizor brain ore sual gore de endilla no bano, hétodin tuáñra dase cizore kuri, ki hoó de, dig gorí no faribá, tuáñra kuri no faribá honó ekkán cizore. Honó ekkán házana cúna nelaite gat kura fore bóle foila. Gat kura fore. Kurile na nelibo de tolottí ibá. Toi kuribor dase giyan no tákile tuáñrattí fashion, yani adot no tákile, toi tuáñra ki nelaiba? No buzó? Toi sual goron hoó de yián hoó de kuron. Añár matár bútore hodún jinis asé, híinore tuáñrattí kura foribó. No buzó? Yián na. Ar honikkattí sual asé né hoó, toratori añí video bon gorim. Hé. Ki ham loibi de hoó de né loire? Related endilla de, tuáñttú uggwá computer asé né? Tuáñttú uggwá computer asé, to computer ibár mazé ek sátolla dóro 500 GB wala computer ibá. Mane, yala 500 GB wala computer ibá de tuáñr computer ibá ham goitté goitté computer ibá bóri giyói. Ibár mazé zaga nái. Ya tuñí soódde endilla sairó dun wala uggwá hard disk lagaibálla soór tuñí, yani 2 terabyte wala hard disk. 500 GB mani adá tera. 500 GB mani adá tera. 2 tera mani 2000 GB. Tóile 2000 GB drive uggwá lagaito mone óile tuáñttú process ín beggún gorá foribó. Hotá buijjó né? Tuáñr hard disk or level baráibálla tuáñttú process ín beggún aiyá foribó. Tói bade tuñí hard disk or level barái faródde tuñí. Ar noóile de tuñí barái no farór. Tuñí zodi yián no zanilé, tuáñttú bana hard disk or damma diya foribó, ar ó technician asé de, ze duanor mazé boiyóre ham gorí der, ítar damma yó diya foribó tuáñttú. No buzó? Hard disk or dam óiye de 5000 tiañ né, íte ham yián goríbar dam lodde 10,000 tiañ. Hard disk 5000 tikka. Ham gorí dedde yiánor dam lodde 10,000. Kiyólla hoi faron né? Kiyólla tuáñlla computer ot tuáñre zoruri tuáñr data. Computer or dam beci né naki data r dam beci? Data r dam beci. Data r dam beci. Zehón data r dam beci, ó tuáñr furan computer or mazé ze data gín asé ín tuáñlla important to. Tó ui to hoódde aññí tuáñre te far gorái dim. Hard disk or dam 5000. Ín te duanare diya foribó de, ín te diya foribó. Ham yián gorí dite aññí tuáñttú 10,000 gua tiañ loiyum. Ya tuáñttú diya foribó háma tiañ íba. Ói né naki no? Ya, añára zodi IT course or uggwá manúic boni dóile tiañ hamai faribá né? Hamai kene faittó? Tuáñra culture banailé, tuáñra kessú gorí faribá né? Culture no banailé, zargín ze knowledge loi boiyóre bas furai giyói, bos giyói, furai giyói, mori giyói, finish. Tóile aijjar topic or mazé añára saiyí de VM snapshot, backup, OneDrive ore saiyí añára, Macrium ore saiyí, ar Gparted de Macrium or combination loi añára uggwá computer ore hard disk ore update goijjí añára, yani hard disk foila 60 GB accíl, ibáre update gorí ki gorí félaiyi añára, 100 GB gorí félaiyi. Tóile tuáñra aijjar topic yián buzí faijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.